Upload sudah hidup Sudah. Ya inilah situasi terkini Kota Merauke setelah biar nanti hujan dia tinggal pilih kemalaman. gambarnya tuh. Kemalaman banjir, kemalaman hujan. Biar sudah lewat juga. Ya halo. Iya pakai tongkat lebih enak ya. Kan lebih Iya kuat. kalau tongkat kan dia bisa ya. Mobil ada depan itu. Ada toko buka ya. Jadi gimana? Arah ke pelabuhan yang banjir. Kalau di sini aman. Kasih mati dulu. Begini nggak apa-apa melintang ini. Iya tidak apa-apa. Inilah banjir melanda Merauke. Inilah Masjid Raya.